Hmo no peb yuav zaub los ua noj na, saib peb ua nqaij noj peb ua li no. Saib peb ua nqaij noj. Kuv tsis saib, koj thaij qhov tsuas ntawd. Plab qaib coj los ua noj na. Thiab peb yuav cov paj taum no thiab, cov txiv no thiab, cov dej iab no thiab na. Loj loj pas npaws xwb na cov phooj ywg. Rau dej no peb yuav haus cov zaub pem no ne. Zaub cov no. Mov yog kua dis thiab. Tais peb xib thiab. Cov koj lam ua. Cov no yog koom los ob tug cov nab kuab kib na. Koom los cov nab kuab kib, ob tug sib kib yaj tas. Peb tsis muaj los caum tshoob, peb ib tug tua ib tug tshoob no na. Ib tug nta neeb ib tug ntuab xub ntag, yam tej laus hais. Thov koj, ntxhais tias ntxhais nws rov qab deev tim no, nws tsom koj zeb dawb ua ntej. Xav peb nqaij no. Tus taij npua muab noj ib ua nqaij, noj qub thaub qub rau no los noj las tes yog tag yog. Koj tus nkaj koj yuav muab tuaj leej yus khawv lawm. Muaj nyiaj loj cas peb tau tus npua tua kiag pab cov koj noj. Lawv tej nyiaj tuaj kam muab noj lawm tag nrho. Kuv twb tau los koj los ke. A lwm laib ntau a lwm tsis muaj xij. Peb yuav ib pob tej nyuag txeb qhov, ib pob thoj los peb yuav, lawv tsis nta nta los ib pob twg los tom ho peb lub tsis tom peb twg no ib pob tsis kheev peb twg, ib pob twg peb ib pob ntag. Mas ho peb tsis tom thiab mas peb twg xwb ib pob tsis kheev, txog tau lawv yeej txwm rau peb ib pob tsis kam. Peb lub tag ib pob tsis kam, ib pob tsis kam mas ho yeej txwm ho mas ib pob tsis kam. Ib pob cia quab peb them nyiaj. Peb ces ib pob quab peb them. Vam theej laus, vam theej ua luam kab ntxhais yog vam theej no yog ua luam kab yag nyiaj tau mab kawg mas yog lawv los tej kab yus lawv thaum tuaj tod pem kwv kwv yog yuav lawv tuag. Vam theej ua luam kab tuag tiag, ntau ntawd vam theej ua ob tag ib tag tw qhov ib tag no kuv tsis kos kab ua li tuag tas no. Ib tag tw qhov ib tag tw kos kab li tuag tas. Tab sis mas yam nws kuv tib neeg, yam nws muab yam lawv hais tas nws, kuv tib neeg yam tias chaw tab yam chaw cov qaj, yam lawv tub tub tom ntawd, yam nws ntsiab tsis tau tas kab nws kab nyiaj nyiaj ntawd koj ces yuag. Ua qhov teeb tuag, koj xauj cov haj yus twb tu si noj tau yuav koj tau thob koj. Lawv txhaj lias lawv lav tuj lawv ho tau luag coj luag laus luag lam. Nim no rov qab mus npau taws tag ob peb hnub no peb yuav twg, txom tes pob tau mus qhov cov laus no peb yuav tau ob tug sam tij na. Ob peb hnub peb yuav twg tas las yuav muaj ob lub kav pha, yog qhov cais tes ntau ntxiv, ib tug tau ob txoj, ib tug tau ob txoj, ib tug tau pib txoj. Peb yuav yuav tes ca, tes tes me sab tes yuav lub npaj qab lawv cab tag nrho npau taws peb ob kav tawm thiab. Tab ob tug ntag yuav koj cab tau ntag, cab ib tug los tuaj tsis thiab. Hab lawv muab ib tug los noj mis thiab. Pob tias cov nyiaj yog lawv ntag, lawv nyiaj lawv qav tau yus ntag. Koj yuav ib pog twg koj yuav tsaj yus laib rau koj pog twg. Tab pog twg koj yeej tab nyiaj, pab tib plab nyiaj, koj coj mus, koj yus ob haiv twb tau mus ntej ob tug haiv yeej tau Yog qhuas qhuas koj los? Yog qhuas qhuas los? Yog qab tshaj na. No cov no thiab. No pha no thiab. No pha no. Yog. Ua tas no tas nyiaj ntau. Tau ntau. Tib tau ntsev lam dag lawm. Tib tau ntsev lam dag yog. Noj mov tsis mas hauv na. Yam no, yam, ces no los hu tuaj no ces. Nram ntawd.